tu abuela. Y te dejo decir que te vengas a comer todos los porotos. ¡Ah! Hiper inteligente. Soy el más Mateo y todo lo hueva. La verdad me sientes atrevida. A, E, I, O. Oh my god, pero qué. ¡Soy todopoderoso! ¡Mírame estos pectorales! ¡Oh my god! ¡Ah! ¡Mira! ¡Me parezco a los titanes de Shingeki no Kyojin! Vamos a subir para poder ver. Hola, hola mis amigos Hamelstrugeles, ¿cómo están? Espero que estén muy pero muy bien y sean todos bienvenidos al nuevo video de la semana y del canal. Antes de empezar que nada les quiero mostrar y de que le den la bienvenida a mi nuevo amiguito DJ Lolo. Hola, DJ Lolo. Bueno, nada más que decirles que ese será la nueva mascota del canal y bueno, va a salir de ahora en adelante mis videos, sobre todo los de Minecraft. Así que bueno, saluden. Así que hola amigos. Así que bueno, sin más preámbulos, vamos con el video del canal. ¡Hey! ¡Hey, amigo! Mi Facebook y WhatsApp. Mira, mi Facebook lo puedes encontrar en mi canal, así que no te preocupes. Y el idioma de tu mamá, así yo te entiendo clarito. Hiç koymadın doğruna, ne ateşler yaktın sevdanın uğruna. Sen de sevdanın sesi bile. ¡Oh! ¡Te lo vas a violar! ¡Viólatelo! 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 Ellos buscaba y en ti descubrí. Tú has llegado a encender cada parte de mi alma, cada espacio de mi ser. Amigo, ¿puedes poner una cara hermosa para mis suscriptores, hermano? A ver, ¿qué te parece colocar una cara hermosísima para mis suscriptores? Dale, bro. ¿De dónde eres? ¿De dónde son? De Argentina. Saludos para Kimi, saludos para ti Kimi. Yo. Te cuento, estoy grabando para YouTube ahora. Estoy así, mamis, por Dios, no lo puedo creer. ¿Qué hay con eso? Pues soy... Este fue el video de la semana. Si te gustó, por favor, dale like y suscríbete. Recuerda que es totalmente gratis. Ya de mis redes sociales dándole me gusta a mi página de Facebook, que la dejo acá abajo en la descripción. Y sígueme en Twitter también. Así que nada, para mí es esencial que ustedes comenten en la caja de los comentarios, que den su opinión sobre el video.
que me compartan ideas. La verdad, el video de la próxima, el gameplay va a ser de juegos clásicos, así que bueno, sea bienvenido y nada más que decir, amigos. Bye bye.